mundur. Ronde terakhir. Iya, makane lagi malih kita paparang mangkin sayaga sira. Aja sira biring tan biring mangkin mundur tan mundur, awas. Iki sinar sayang mangkin kapaderan sira kade beda paparangan. Ali, awas sira mangkin janjine sira. Yen sira kena awas. Bubu, aduh. Lagi ya. Wah, lagi ya. Sayaga sira mangkin rasane sira. Yen sira kena tak beri wangi katakan sira. Ni, awas, baik, saudara. Baiklah, saudara. Itu tadi di partai utama yang pertama. Kembali kita saksikan di partai yang kedua, di mana Adiluhung Lombok Timur menurunkan Angin Halus, sedangkan dari Sinar Jagat Kota Mataram kembali menurunkan Ken Dedes. Kita saksikan partai kedua di ronde yang pertama antara Ken Dedes berhadapan dengan Angin Halus. Kita saksikan partai kedua di ronde yang pertama. Bantu tap tap, saudara, bantu tap tap tap. Bantu tap tap. Bos Pertamina dia, Bapak. Amal saya si kiprah dia. Dua gandeng tu kepet dia. No, tadi sama campuran dia, bebatuk dengar. Selangor. Oh, Ken Dedes, awas. Bantu tap tap, saudara. Aja sira mangkin pekayaduh kelawan Madura. Sama-sama masih ngerangsok tangkunang Musadudura. Suka hongka mangkin metu kaden bedan paparangga. Angin Halus mangkin tan pengat kabangun yuda kelawan Kang Dira. Ya, di-stop dulu, Pak, di-stop play. Pertandingan dimulai. Yang bangga awas. Lipri sampun sudah dibunyikan oleh sang penghakim lapangan. Pertanda partai kedua di ronde yang pertama antara Ken Dedes berhadapan dengan Angin Halus. Oh, Angin Halus lagi. Aja sira mangkin batur batek lawan Madura. Iki mangdane Ken Dedes satu kaden medan paparangan. Ini sira gagah perkasa, awas daripada mangkin putuhan di Madura. Sudah mulai, sudah mulai. Ya, makane lagi saja sira biring tan biring, mangkin mundur tan mundur, awas. Iki mangkin Angin Halus. Awas sira mangkin Ken Dedes, iki Angin Halus mangkin tan pengat. Apa ujung kelawan dia? Ayo sira mundur mangkin rasane sira. Lagi bobo manira mangkin rasane sira. Amet senjata dira. Masih ronde yang pertama. Masih di ronde yang sama. mangkin Gen Dedes. Apa niki Hakim Alus mangkin balik angkat senjata. Ayo sira kumpul sama kada beda lagi. Yen makana telas sira niki mangkin yen sira kena tan priwati kadang sira. Sawer! Sawer, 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 sawer. Duh, asisten dari Sidar Jagat. Baik, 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 Pak Kadus, baik. Lanjut ronde kedua. Baiklah, kedua. Ronde kedua antara Gen Dedes berhadapan dengan Angin Halus. Arum-arum gurinjem-gurinjem sekaring kuncang tutup benua. Segar harum sabda dira hanggawi hulu. Ije sulaksana tejo tangreroga. Yen tabo lawan manira panggil rasane sira. Balik. Awas sira mangkin. Iki daripada mangkin pembuhane manira. Masih ronde yang sama. Masih di ronde yang sama. Masih di ronde yang sama. Atur jarak. Yang ada lagi awas sira mangkin dan prewati mangkin kadang katakan. Wow. Awas. Baik, sesuai dari permintaan penonton, Pejambaran. Bagaimana penonton? Ya, silakan. Ini partai yang kita tunggu-tunggu supaya penonton puas pada sore hari ini. Duh, bos timah nyawer. Baik, baik, kepet dia, baik, kepet dia, Pak Kadus. Arum-arum, gurinjem-gurinjem, sekaring kuncang tutup. Aduh. Segar harum sabda dira hanggawi hulu. Tejo sulaksana tejo tamrin rupa. Yen tabuh lama ronde ketiga. Awas sira mangkin Gen Dedes, ayu sira mangkin pilar kaden bedan babarangan. Iki mangdana mangkin kang babat sira kaden bedan babarangan. Oh, Angin Halus mangkin sayaga sira Angin Halus. Antinan mangkin bubuhan di madira yen sira kena tan priwangi katakan sira mangkin. Bubuh madira Angin Halus mangkin sayaga sira. Aduh, duh, duh. Duh, jahan apa dada. Jan kawasa kita nika mangkin. Baiklah, saudara, bagaimana di ronde yang ketiga, satu pukulan yang cukup telak sehingga kembali Ken Dedes tidak mampu lagi melanjutkan pertarungan di partai yang kedua. Baiklah, saudara, kita menuju ke partai yang ketiga. Kembali Sinar Jagat Kota Mataram menurunkan Raja Rotan. yang kembali berhadapan dengan Pendekar Pemecah Awan. Raja Rotan berhadapan dengan Pendekar Pemecah Awan. Kita saksikan partai ketiga di ronde yang pertama. Ya, kena otak, pusing. Iki Raja Rotan masih sama-sama ngerangsek tampunang busana dua. Sugih hoga mangkin kesunten tantang kelawan Pendekar Pemecah Awan. Awas, Raja Rotan mangkin apa niki Pendekar Pemecah Awan bos kamu. Balik kita paparang gane beda paparang. Satu kali sira tahan kelawan mandir gelis mangkin angkat senjata dira. Ronde pertama. Ronde pertama. Lanjut sira diri dan diri mangkin mundur dan mundur, awas. Saya ke sira mangkin iki terima pupuh di Madura. Awas sira Pendekar Pemecah Awan saya ke. Iki Raja Rotan mangkin dan pegat kang babat sira kaden dan lengke. Win satu kali sira wani mangkin telas. Pupuh Madura mangkin rasane sira. Pupuh Madura lagi awas sira bang. Masih ronde yang sama. Masih di ronde yang sama. Ya, mangkade lagi angkat balik senjata dira. Aja, ya, mangkade saya ke sira mangkin telas. Yen sira satu kule wani kelawan Madura. Ayo sira kundos tambah kada beda lagu. Lagi pupuh Madura. Iki mangkin daripada pupuh ane Raja Rotan. Awas. Nih, sira kena. Wow. Ronde pertama. Sawer. Sawer, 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 sawer. Baik, baik, dia bebondong, baik, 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 baik. Be apa salah? Be apa salah? Be apa salah? Baik, saudara, Lipri sampun sudah dibunyikan oleh sang penghakim lapangan. Bertanda ronde yang kedua. Sama-sama kita saksikan antara Raja Rotan berhadapan dengan Pendekar Pemecah Awan. Pendekar Pemecah Awan, saya ngesir bangkit iki daripada bangkit pupuan yang Raja Rotan. Awas sira bangkit yen satu kali sira masih kena tak beri balik katakan sira. Pupuh Madura bangkit saya ngesir. Lagi pupuh Madura bangkit rasane. Wow. Leos. Lagi pupuh Madura bangkit rasane sira. Yen sira satu kali sira gogok lukas. Awas sira bangkit. Lele. Baik, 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 Pak Pondok, baik, baik. Mbe apoq saq lain, mbe apoq saq lain. Atur tampi asih Dadi Agung. Ronde ketiga. Awas sira bangking Raja Ronta. Ayo sira tilar kaden medan babarangan. Iki pendekar pemecah awan masih pamandenan sira. Yen satu mune sira masih wani kelawan Madira. Gelis pada Madira bangkit rasa di sira. Jamak kalau laki pelajar tak tahu. Yes, sira birik dan birik. Makin mundur dan mundur. Awas, ini, wow. Ele, saya awas. Popo Madira, yen sira wisa popo Madira. Iki bandana makin Madira ka babah sira. Wow. Laki awas. Le, wow. Aduh. Masih ronde yang sama. Masih ronde yang sama. Masih di ronde yang sama. Ronde. Baik, saudara. Iki pendekar pemecah awan bangkit dan pegat balik mabuk kan di medan paparangan. Laki Raja Ronta, napa sira masih sumanggup kelawan Madira? Yen sira sumanggup laki warah Madira. Iki mangkane Madira bangkit ka bawah sira malih kana medan paparangan. Ronde yang terakhir. Ronde yang terakhir antara Raja Rotan berhadapan dengan pendekar pemecah awan. Awas, sira mangkin Raja Rotan, apa tiki pendekar pemecah awan malih. Bangun juda kaden medan paparangan. Oh, ya makna awas. Saya ke sira mangkin Raja Rotan, apa aja awas. Meli, ayo sira mundur mangkin rasane sira. Wah. Masih baik, saudara. Renosak kaya meraru Pertamina, ruan. Baik, tadi ada saya dengar teriak Ronda Gila. Beliau hadir, tetapi tidak diizinkan main sama orang tuanya. Kita tunggu restu dari orang tua beliau, kapan beliau bersedia. Dari malam pertama sampai tadi malam saya coba kontak, ternyata masih belum diizinkan sama orang tuanya. Tidak bisa kita paksa melangkahi titah orang tua. Untuk selanjutnya penonton, besok sore saya akan coba rayu malam ini, yaitu Serawah Trina untuk tarung ulang dengan Legong Merembu. Kemarin sempat dipenas, sekarang kita akan tarung ulang untuk besok sore. Malam ini saya akan kontak berapa memorandum of understanding-nya bersama Serawah Trina dengan Legong Merembu. Kemudian, paguyuban yang akan hadir besok sore adalah Batu Bawi Sekotong, Marinjing Timur, akan berhadapan dengan Labuan Haji, yaitu paguyuban Pusaka Jati dipimpin oleh Saudara Kardi Salah Hafalan. Untuk selanjutnya, besok sore kembali normal menjadi 10.000 rupiah. Sekarang yang terakhir, Hercules, berkali-kali saya kontak. Nyambung dengan ombak tenang, nyambung, siap saya libas. Dan ombak tenang, jangan tinggal diam. Apapun terjadi di tengah lapangan ini, Anda punya tanggung jawab kepada penonton. Silakan. Baiklah, saudara, partai yang sama-sama kita tunggu, partai yang sama-sama kita nantikan antara dua pemandu legendaris kita, Hercules kembali ditantang oleh Ombak Tenang, di mana kedua pemandu ini sama-sama mempunyai pengalaman yang cukup luar biasa. Oleh karena itu, pertarungan pada sore hari ini pertarungan yang cukup luar biasa. Kita saksikan antara Hercules berhadapan dengan Ombak Tenang di partai yang keempat di ronde yang pertama. Dan jangan dilupakan untuk besok sore, di mana besok sore rencananya di partai pamungkas Serawah Pride yang kembali ditantang oleh Legong Merbu. Sedangkan untuk kedua paguyuban yang akan bertarung besok sore, yaitu paguyuban Batu Bawi Sekotong berhadapan dengan Pusaka Jati Kecamatan Labuhan Haji, Kabupaten Lombok Timur. Dua kesatria iki sama-sama gagah sakti. Sama-sama iki pupuhane luhur kadi kisap kilat mandar. Awas sira mangkin Hercules, apan iki Ombak Tenang mangkin kababat sira kanden bentan lagu. Insan sira gagah perkasa laki gelis sira metu kanden bentan paparangan. Ronde pertama. Ronde pertama. Ombak Tenang, awas sira mangkin Ombak Tenang. Apan iki mangkin Hercules malih pangkat senjata. Ayo sira miring kan miring, mangkin mundur kan mundur, awas. Li sayang sira mangkin Ombak Tenang. Yen satu kene sira masih kawasa kelawan Madira iki mangkin daripada pupuhane Madira. Eh, ya makane lagi awas sira mangkin balik. Baik, saudara. Ya, serius. Oke. Sira mangkin nyanyi di sira, yen sira kena mangkin priwati katakan sira. Eh, buku Madira mangkin sayang sira. Oke. Coba. Baik. Tenang. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Kenapa nonton? Sudah saya bilang melalui saudara penggemar serinya, Kak Enal, tidak akan bisa nyambung antara Hercules dengan Ombak Tenang. Iya, Hercules mau ngantam, tetapi Ombak Tenang kereng lom bedait. Ye kancen lalo regaq cincin tolek mayur. Kak Enal, adakah yang lain? Silakan untuk tahan penonton sedang disortir. Tahan penonton sedang disortir karena saya lihat dari sayang-sayang banyak sekali yang dibawa. Oke, bersedia. Silakan baca kembali mantra-mantra alam gaibnya. Sudah siap? Sampun siap, Kak Enal? Baik, silakan gendang. Lebih seru lagi. Saudara. Ayo, ayo, gendang, gendang. Baiklah, kembali kita saksikan penantang Ombak Tenang yang berikutnya adalah Raden Wijaya. Eh, Raden Wijaya, awas sira mangkin Raden Wijaya. Niki mangkin ombak tenang dudu tahan nauga kang atenan sira petu kade bedang paparangan. Satu guna sira wadia mangkin malih kita paparang angkah sejati diri. Ya, anu, sekitar anu, tahun 46. Nah, ni araq musuh lain, Bapak. Baiklah, saudara. Kita saksikan di ronde yang pertama antara Raden Wijaya berhadapan dengan Ombak Tenang. Oh, Raden Wijaya gelis sira metu gaden medan paparengan. Iki Ombak Tenang bos kang gantinan sira mangkin sayaga. Nyapa kada mangkin sayag Raden Wijaya. Arum, arum, gorinjam, gorinjam, sekarang kocang tutup beda. Segar harum sabda nira pagawe huru. Eje sulak sabda teje tangre romba. Tabuh lawan bandir sapa kadek ronde pertama. Angkat balik senjata nira makin lagi awas sira makin daripada balik bubuhan bandir. Aja sira mirek tak mirek makin mundur dan mundur awas. Balik sayangnya sira makin rasane sira. Yen sira kenal tan priwani kenangan sira makin awas. Pupu Madira Raden Wijaya. Iki makin ombak tenang makin kabawan sira kani mendeleng. Mantap Raden Wijaya. Iya, awas. Awas lagi Pupu Madira. Sayangnya sira makin tan priwani sira kena. Awas. Awas. Masih roda yang sama. Masih di roda yang sama. Lagi Raden Wijaya ayu sira tilar kade medan paparangan. Iki ombak tenang makin mayu angkat senjata. Awas. Awas. Bejabaran, bejabaran, bejabaran. Bejabaran, bejabaran. Sabar, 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 sabar. Baik, ronde kedua. Ronde kedua antara Raden Wijaya berhadapan dengan Ombak Tenang. Girang kancing bekedek, Bang, dan semelan paling. Raden Wijaya lagi awas sira mangkin daripada mangkin malih kita Girang kancing jarang ngopi. Aja sira bilik tak bilik mangkin mundur tak mundur sayaga. Balik awas sira mangkin. Yen sira kena tan priwani katengan sira. Bubuh madira ombak ledang yen sira bisa bubuh madira. Ali. Balik bubuh madira. Lagi balik angkat senjata dira. Lagi bubuh madira ombak ledang yen sira bisa. Ali. Oke. Coba. Baik. Baik, saya kendalikan lapangan. Oke, silakan kembali ke tempat dua-duanya. Dua-duanya. Dua-duanya, oke. Sabar. Cek, oke. Penonton, tadi malam saya sudah bilang sama pekembar Pak Enal, ndeq nyambung karena sayang-sayang ini kereng laloq engkanja, Om tenang. Sekarang saya mau lihat di mana dia posisi berada Berangus. Adakah hadir orang Berangus? Tidak ada. Baik, penonton, saya akan, apa namanya, untuk besok sore, demi tanggung jawab saya, saya tidak akan naikkan menjadi 10.000. Saya turunkan menjadi 5.000 untuk mengobati kekecewaan sore hari ini. 5.000 untuk besok sore antara Serawah Perina berhadapan dengan Legong Merembu. Nunas maaf untuk kondisi saat ini. Masjid sudah berbunyi. Silakan bunyikan nunas ampura agung-agung. Semoga rapi-rapi besok kembali kita bertemu. Nunas maaf atas kondisi yang tidak kita sangka-sangka di sore hari ini. Menjadi pelajaran untuk sayang-sayang kita semua untuk berhadapan dengan empat secara khusus. Itulah penonton nunas ampura agung-agung. Besok sore menjadi 5.000 satu tempat kita kecewa kita di sore hari ini. Nunas untuk bersabar, ya. Nunas baik-baik dan bersabar. Mula baru, silakan untuk bercengkerama dengan saudara-saudara kita. Sekali lagi, nunas maaf. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi. Gas, super. Sabar, semeton jari. Kurang lebih sebuah pertarungan memang begitu. Semeton, semeton baik-baik, semeton nggih. Nunas izin, semeton jari baik-baik. Sekali lagi, keluarga besar tiang nunas ampura. Situasi dan keadaan ini bukan milik kita, tetapi itulah kondisi memang antara Ombak Tenang dan Sayang-Sayang sudah bersahabat dengan erat. Insya Allah besok sore sebagai bentuk tanggung jawab kami, kami tidak akan naikkan walaupun pertarungan cukup sengit dari Lombok Timur melawan Batu Bawi dan tarung ulang antara Legok Merembu dengan Serawah Perina dengan harga tiket Rp5.000 untuk umum. Sekali lagi, nunas ampura, baik-baik, sama-sama kita kecewa di lapangan ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tap tap, saudara, tap tap share. Bantu tap tap, saudara. Tap tap share, tap tap share. Kita tutup, saudara, besok kita sambung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.